Mae llofruddiaeth yw datrys. Mae'r adroddiad yn gweud bod Carl Probert wedi cael ei saethu gyda gwn captive bolt sydd fel arfer yn cael ei ddefnyddio i ladd anifeiliaid. Oedd Probert yn delio drugs? Ond mae nifer dan amheuaeth. Mae'r bach yma mewn coma. Ti'n istruo i fywyd? Dim byd i'n neud efo fi! Ti'n ymchwilio i lofruddiaeth Carl Probert. Ti'n abre? Ddim yn bersonol na. Wyt ti'n gwybod y Carl Probert yn gwerthu drugs ar y bus? Beth? A phroblemau personol hefyd i Mathias. Chi ddim yn mynd i ddynistro fi! Y Gwyll, nos i lymnaw ar S4C.